Ahora vamos a configurar esta alarma inteligente que es compatible con la aplicación tuya, Google Home y Alexa. Entonces, ¿qué es lo que hace este dispositivo? Cuando ustedes lo ponen en un cajón, en un cofre, en una puerta, en una ventana, y ustedes están fuera de su casa, abren la puerta y les va a mandar una notificación al teléfono. ¿Cómo lo hacemos? Yo bajé la aplicación Alexa, me registré, voy a añadir dispositivo, me voy a protección de sensores, me voy aquí a sensor de puerta, otro, sale el dibujito ahí del dispositivo, me voy a configuración y aquí me pide mi internet y mi contraseña. Le doy siguiente, me dice que la luz del dispositivo está encendida, es esa, tiene que estar parpadeando, así como está ahora. Entonces yo pongo que está parpadeando, le pongo siguiente. Si no está parpadeando, tienen que tocar este botón, tenerlo apretado. Entonces al tenerlo apretado, 5 segundos, 10 segundos, empieza a, a prender y apagar el equipito. Entonces tienen varias configuraciones, entre ellas pueden ser que le manden notificaciones solo cuando se abra, solo cuando se cierre. Tiene un dibujo donde muestra que está abierto, cerrado. Aquí lo vamos a ver. También tiene, es compatible con varios equipos. Ahí me está llegando notificación, ahí ya tomó el equipo. Entonces voy a tirar para atrás. Me voy a irme a mi equipo y ahí está el sensor de puerta ya configurado. Entonces yo lo voy a apretar. Voy a poner una prueba. Ahí están para los tutoriales, para el uso de batería, para que pueda el equipo mandarle una notificación cuando el equipo esté, porque cada celular tiene un permiso, para que de permiso sobreescriba las aplicaciones. Ya. Entonces ahí muestra la luz verde porque está cerrado. Aquí están los historiales de cuando se abrieron. Yo voy a ver, ahí están las horas que se abrió y se apagó. Entonces yo voy a abrir la puerta ahora. Ahí alguien ingresó y abrió la puerta de mi casa. Entonces, ¿qué hace el equipo? Me manda una notificación y la puerta se abre. ¿Se fijan? Está abierta la puerta. Ahí está. Y cambió a luz amarilla. Yo en la configuración de mi equipo, tengo que me mande cuando esté la batería baja. Este ocupa 2 pilas AA, cuando la puerta está abierta y cuando la puerta esté cerrada. Entonces, yo ahora voy a cerrar la puerta. Ahí la cerré. El equipo también cuenta con una luz, ahí que ustedes la ven, que se abre y se cierra. Y ahí me llegó la notificación de que la puerta se cerró. Entonces voy a examinar. Ahí está cerrada. ¿Ven que cambió el dibujo a cerrado? Y aquí yo veo el historial. Y ahí me salen cuando se abrieron y se cerraron la puerta, la hora y la fecha. Ahí está el dibujo puerta cerrada. Lo voy a abrir. Ahí lo abrí. Esperamos unos segunditos que me llegue la notificación. Ahí me llegó la notificación y la puerta se abrió. ¿Ven? Entonces desde cualquier lugar ustedes pueden ver si es que le abren su cajón, si es que le abren su puerta o alguna ventana. Ahí la cerró y ahí me cerraron la puerta. ¿Ven? Una buena alarma, práctica, pequeña, una alarma inteligente.